Үрдүк таһымнаахтык киинэ уонна театр артыыстарын бэлэмниир Щепкинскэй үөрэх кыһатын бүтэрбит бүтэһик бэһис көлүөнэ артыыстарын туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсээммитин салҕыыбыт. 1999 сыллаахха устудьуоннуу сылдьан Гена Турантаев, Илья Стручков, Миша Борисов, Дима Шадрин, Алексей Егоров өркөн буоланнар аан бастаан киинэ эйгэтин кытта алтыспыттар. Ол курдук иккис курска үөрэнэ сылдьан бүтүн Россия таһымнаах Дымбы диэн киинэҕэ ветеранкалаабыт тунгус саллаат уолаттары оонньообуттар. Маҥнайгы гонорардарын бары холбоон, чугас доҕотторун түмэ тардан устудьуоннар кыракый ыһыах тэрийбиттэр. Ветеранкалаабыт тунгустар ороллорун оонньооппут. Просто таас аан нөҥүө көрөн олоробут. Зеленкалаах иннээх. Онно уһуллубуппут, ол уһуллубут бастакы холонуу этэ. Ону саҥардыы билбит эпизодка өр уһуллар эбиттэн. Хасыар да тоҕустан киһи алтаалы, хэттэалы олоруппут уһуллаары. Бастакы холонуу оннук этэ. Кэлин театрга үлэлии сылдьан уолаттар детсад диэн ааттаах киин устараналлаах холбоһук тэрэммиттэр. Тылбааһа «Дети Саха академического театра» диэн эбит. Москва дьонун иһин кастиннар буоллар буолдун киинэҕэ Холонон. Анжаға холонор этибит. Курс курсунан холонор этибит. Олорон буоллаана биир да киинэҕэ талыллыбатаҕым хаһан даҕаны. Түөрт биэс попытка баар быһылаата. Но бииргэ даҕаны талбатахтара. Онно бу манна кэлбиппин кэнниттэн ити эмиэ олох талбаттар этэ. Ол иһин в основном киинэҕэ уһуллуох баҕаттан би киинэ уһулан саҕалаабыт. Бэйэбитин уһулар курдук гына. Ким талбатын иһин. Вот онтон видимо ол быата тардан эти улахан киинэҕэ Россия киинэтигэр уһуллар чиэскэттик сибиппиттэн бэйэм үрдэҕин астынабын. Киэҥ туттабын. Мин аныахпар ити олохпор биир эмиэ үрдээх улахан ситиһии дии саныыбын. Историяҕа хаалыы дии саныыбын. Будет что рассказать-то. Сказал, в крепость езжайте. Зачем мы сюда приехали? Ты и сам колдун. Джанибеку не говори, а то этот дурак и мне шею сломает. А вот и народ. Приветствую вас, братья. А московиты где? Мы и есть московиты. Тебе что, мало? А остальные где же? Перебили всех? Под корень свели. Алексей Егоров өркөн артыыс быһыытынан киинэҕэ саамай чаҕылхай оруола аан дойду үрдүнэн тахсыбыт элбэх кинопремияны хомуйбут режиссер Андрей Прошкин «Орда» диэн хартыыната. Бу киинэҕэ кини сүрүн оруоллартан биирдэстэригэр уһуллубут. Тугу уһулаары сылдьабыт? Көҥүл боотурдары. Конкретно уже сценарийбытын иһин бэлэмнии олорбут, туохтуу олорбут, ровно ханна эрэ кафеҕа олорбуппут, сценарий кэпсэтэ олорбуппут. Ол кэпсэтэ олордохпутуна буллаана телефонный звонок кэлэр. Кино, Таня кино диэн этэр. Кино, ону московской номер был. Сразу өйдөөтөм. Только була хайдах да гынан өйдөөбөтүм бу киинэттэн эрийэллэр диэн. Онтон алло диэн иһэн мин өйдөөн кэллим. Арба даҕаны диэн. Сразу триталы алло диэн. Ону туох дииллэр бу. Оччолорго буллааны мин оруолум ким диэн этэ? Ибрагим диэн ааттаата. Онтон олоруппуттар. Ону Ибрагим оруолугар эйигин таллыбыт диэбиттэрэ. Утуйдигин. А утуйдуу утуйдии гынныбыт диэбиттэр уже хас эрэ икки ыйынан тутугунан уже конкретно съемка кэлэҕин туохтугун маннык маннык болар маннык бартын баһараас он туруккун ураас өйдөөхкө хаалдым мин була бу көҥүл баадыр другулаара барар аллар булан ону уолаттарым мине көрөн болорулар эми артыыстар бу как Москваттан эридилер уолаттар киноҕатын бэҕэт буолар буолар Москва гастатын гына үөрүү көтүү баата буолбута. Өргөн детсад бэлэх кииннэригэр уонна да атын режиссердар үлэлэригэр уһуллубута үгүс. Таксист! Минда. Да. Да бывший дядя Никита, да? А, ну, я да. Ну? Я просто, я вызывал. Клиент? Да, да, клиент. Масна ким бар гонан жора. Можно побыстрее? Я спешу просто. Я спешу просто. А, ну, сейчас, сейчас. Там всю ночь там. Там этот, машина зверь. Машина зверь. Водитель ас. Дверь заедает. Сейчас открою. Слушай, а ты... Такси Таврин, такси Таврин, отгадайте три загадки и 50% скидка. Вопрос нөмүгү төптүр. Мен билэбин туохаатырбын. Такси Таврин. Детсадтар бастакы устубут киинэлэрэ Кэскил. Бу киинэ аан бастаан саха көтөрө иһитиннэрэр хампаанньа нөҥүө сериал буолан эфиргэ тахсыбыта. Онтон киинэ театрдарыгар бу үлэлэрин полнометражнай оҥорон сүрэхтээбиттэрэ. Санаатын түһэрбэт күлүүлээх саха уолун туһунан киинэни ордук оҕолор сөбүлээбиттэрэ. Молодой человек, вы ничего не перепутали? Нет, ничего. Хореография там, следующий кабинет. Көрөөччү биһирэбилин ылан санаалара өрө көтөҕүллэн Дималаах Өркөн киинэ улахан суолугар үктэммиттэрэ. Ол курдук Кэскил бастакы иккис чаастара кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс, юбилей, арай биирдэ Көҥүл Баатурдар Дьикти саас киинэлэр утуу-субу киэн эйгэҕэ тахсан барбыттара. Ол кэнниттэн биһиги кино устуутун дьарыктанан хаҕалааппыт Дмитрий Жадринны ол хаҕалаан баран киһим бир туох бээтир маннык туох кэлэр бу дии сигнал арааһа манна биһи тугу эрэ билбэппит быһыылаах диэн элбэҕи билиэххэ наада быһыылаах диэн онтон наһаа да элбэҕи буолбатар хотя бы туохтан эрэ тирэниэххэ наада диэн санааттан гетическэй продюсерскай факультеты бүтэрэн кэлбиппит вот онон үөрэнэ сылдьан примерно уже тугу өйдөөбүппүт принципе В принципе, иһин барытын сөпкө оҥорор эбиппит диэн чисто интуитивно буллабат да дии. Вот. Но биһи ону барытын били методом тыка биллэхпит дии. Ол иһин буоллаана Антон наратах буола барыта хокуоннаах эбит, барыта туох эбит, инник буолуохтаах, маннык буолуохтаах. Инньэ гынан иһин астынан дуоһуйан, иһин сөпкө баран иһэр эбиппит. В принципе, иһин сааһыланан, холобура, кэм арый үөрэхтээх курдук хананан уже билигин ити кэлэн олоробут. Михаил Борисов кэскил быһыытынан дьоҥҥо киэҥник биллэр. Суол устун хааман истэҕинэ, көрүҥ-көрүҥ кэскил сылдьар диэн саҥалары Михаил сотору-сотору истэр. Это у меня танец северного охотника. Это моя мама учила. Ну? Это, это без аккомпанемента не могу. Как это? Да. Это моя мама всегда так делала. Да. Да, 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 да. Орто гэннэртэн дорооболоһоллор. Михаил Борисов индианнар орто күлэ-күлэ ааһаллар ыраахтан да күлэллэр элбэх арааны кэнниттэн хаһытыллар кээчигин диэн. Онтон дьиҥинэ ону хас хаһытаабы киэхэ барыларыгар тугу өйдүөн сөп буоллаҕын. Истибэтэ буолан ааһа туран. Хайдык аа. Оттон ити 2005 сыллаахха Сергей Станиславович Потапов испитээкилинэн Күн айыы оҕото диэҥҥэ онно оруол толкуйдаабытым. Оттон ити кэскил курдук. Ону сайын Дмитрий Шадрин холонон көрүөххэ диэбитэ. Дьиҥинэн маннык аатырааһыҥҥа баҕарбатахпыт просто маннык маннык артыыстар бааллар диэн холобура бэйэбит мэниктии таарыйан кыракый короткометражный тэттик киинэ уһуллахпыт дии. Биһи Мишабыт отой даҕаны тыыннаах легенда диэн бииргэ үөрэммит оҕолоро коллегаларын дьээбэлииллэр. Онтон күннээҕи олоҕор кини олох ураты киһи. Айычы, билбэтэ буолар игин. Наадыр буолгун деді. Кыһы бүтэйэн хаһан көрбүккүнэ? Уэ, наша голсахын я. Эн дьаһалгынан боотурдарыҥ биир аҕа ууһун имирэспиттэрэ. Ол саҕана кэмэ кэрдиитэ оннук этэ. Ону тэҥэ күн сиригэр көрдөрбүт күндү дьоннорбун Ийэбин! Аҕабын! Мин көрөн турдахпына, суох гыммыттара. Авторитет комитет. Авторитет красавчик. Автобус кэллэ. Кэскө. Подожди, подожди, Самый, когда славянский бу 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 хоп, как получил великий сенсей? Загадки 50% скидка. Кмехайра! Элбэхтик толкуйтан тахсар тоҕуру холобура ити кэскил оруо бырыһын оҥорорбор өр бай сиэркилээ турбутум. сиэркилэҕэ туран баран бу киһи хайдах пластикалаах буолуон сөбүй хараҕынан мөлтөх дуу, уһуох дуу, сутуулай дуу, эбэтэр наагалай маннык сылдьар дуу диэн холобура ити пластика өттүнэн буоллаҕа дии. Онтон уонна өссө элбэх толкуй диэн внутренний бэлэмнээһин буоллаҕа дии оруолга. Уонна ити хайдах саҥарарын текст ааҕа олороҥҥун хайдах бу киһи тоҕо саҥарда игин диэн холобура онтон тахсар. Образ оҥорон таһара буолла. Элбэхтик толкуйдааҥҥын пластик өттүнэн игин. Уонна элбэх ити биһини үөрэппиттэрэ наблюдениеҕа холобура бу киһи хайдах киһи хааман иһэрий диэн холобура били бу олоҕо үчүгэй дуу, олоҕо ыарахан дуу, ыалдьар дуу, доруобай дуу диэн холобура ыраахтан көрөҕүн уонна ону бэйэҕэр ону хатаан хатаан кэбиһэҕин төбөҕөр уонна ону оҥорон таһаарабыллаа пластилин курдук Онуттан режиссер оҥорон таһаарыллар диэни. Кэскил иккис чааһа киинэлэрэ Арктика диэн кинофестивальга бастыҥ эр киһи оруола номинацияны ылбыта. Михаил маннык комедийнай оруолларга уһуллара оҕо сааһыттан силистэнэр. Кини кыра эрдэҕиттэн клоун буолар баҕалааҕа. Өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан табаарыстарын кытта клоун студия диэн тэринэ сылдьыбыттар. Ханнык баҕарар комедия комедия туга элбэх буоллаҕай. Классическай өттүнэн, игровой өттүнэн драмалаах даҕаны комедия. Ну драматическайга уһулуохпун баҕарабын, конечно. Оонньуохпун да баҕарабын театрга. Билбэтим пока оттон билигин дьоннор наһаа ылымматтар быһыылаах. Сцена оонньуохпун сөп драматическайга. Детсад бөлөх уолаттара киинэлэригэр бэйэлэрин иккис аҥардарын кэргэттэрин эмиэ уһулаллар эбит. Өйдөөн көрөөччүгүт дуо? Андрей, Гуляна, красавчик! Андрей, бүт. Бүт, бүт, Андрей. Света, ну? Андрей, бүт. Олорбут, а? Бүт, бүт, Андрей, бүт, диэбитэ кэпсиэхпит. Олин даҕаны эбит, а? Диэбитэ кэпсиэхпит, Андрей, уоскуй. Жестко, да? Кытым, Баҕалсы бүтэн Мин башым Света. Түмү бүтэрэ, туйу. Андрей, Андрей. Бүттэ. Бүттэ. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, эһигини саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна биир ырыаны эһиэхэ анаан аныыбын. Радио Долгун! Да, алло? Угу. Ага, хорошо, да. Угу. Заявканы ылын бардын. Ага, хорошо. Угу. Хорошо. Ага, ага, ага. До свидания. Ол курдук Изабелла Егорова Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Алексей Егоров өркөн кэргэнэ. Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс уонна дьикти саас детсад бөлөх киинэлэригэр Хаарчаана учуутал оруолларын толорбута. Маны таһынан Изабелла Олег Данилов Таттаам мүччүргэннээх сырыылары киинэтигэр уһуллан турардаах. Үтүө кэһэнэн, үтүө кэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо уонна Онтон Нюргиана Шадрина Саха театрын артыыһа, Дмитрий Шадрин кэргэнэ. Кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс, кэскил, юбилей киинэлэргэ уһуллубута. Чоо төһө, бисиһинэн. Лыах диэҥҥэ уһуллубутум. Лыаҕы наһаа сөбүлүүбүн. Хата онно миигин хадара атын баайдык атын миигин ордук били драматическай хоссуйун көрөллөр быһыылааха. Манна хадара манна чэпчэки баайар уол оонньообутум. Лыахха Вячеслав Семеновка аны үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Маник оҕо сиин кыысча доярка үлэһит. Аны бэйэм эмиэ тыһы тыһы буллаам дьолиһин дояркалы ынах ынах ыйын ыһыртаам дьон ынах ынах хадыыларын билэбин игин. Оны хадара быдан чугас иин холобура дэриэмнэ хотон хотоҥҥо дояркалар. Дима кинерге мен каракы эпизодтарга киирэн тахсабын. Ото кэргэҥҥэр буллаана туох диэххэ хадар киһи маннык долгуйар, баар түһэн биэриэм хадар онньуоҕум иин киһи маннык долгуйар холобура һэп. Онтон кимиэхэ наһаа сүрдүк үлэлээбитим Вячеслав Семеновка хадара үчүгэй баай режиссер. Артыһы кытта үчүгэй баайдык үлэлиир холобура. Та Дималаах эмиэ оннук үчүгэй баайдык хайыыллар канама миэнэ онтон улахан туох киһим биир маннык хайыыр долгуйар куттанар диэби курдук баар хаддер оонньоон хаалыам иин диэби курдук Онтон миэхэ атын режиссерга хаддер атын курдук. Эй, кабыки халгытта олох. Турнура турдун турдун. Киинэ ырыата. Ханнык киинэ? Ким этэй? Пленница, кавказская пленница не. Латыннарды бачча. Латыннар. Мин дьонум суоҕа буолар өлбүппүт. Ньургиана өссө Сергей Потаповтыын диэн киинэтигэр үөрэҕин бүтэрэн саҥа кэлэ сылдьан, элбэх оҕолоох ыал ийэтин оруолугар уһуллар. Ньургун мин айыка сылайдым эйигиттэн, эн миигин наар өйдүүгүн айыкка, мин эйигиттэн барыам. Бастакы оонньообут киинэм Тыыҥҥа оонньообутум. Тыын Сергей Потаповка оонньообутум. Тыын диэн киинэ онно тайын көрбүккүт буолуон. Туох ыарахан оҕус драма киинэ. Онно главный герой кэргэнэ буолбутум. Хас да оҕолоох. Сергейдиин үчүгэй баатык үлэлээбиппит. Онно мин өссө бириэминэйбин бэйэм. Ону бириэминэйбин, ону баҕар наһаар олбор наһаа киирбитим буолуо. Эһиилигэр бэйэм бириэминэй буолбутум диэбиккэ дылы. Оттон үчүгэй этэ. Маннык аккыракый сыаналар буоллаа димиэнэ улахан сүрүн сүрүн туох образ буолбатах гынан баран туох диэххэ Оттон артыыска туох бар ханнык баар оруол биэриэхтэрин буолла ону барытын иһин биир холобур туораттан холобур элбэх оҕолоох чүчүлэри көрөҕүн маннык үөрэтэҕин холобура Син биир киһи холобур оруо биэрэллэр дии артыыска. Эмээххин да буоллун, туора ыарыһах киһини оонньуур дуу, күлүүлээх ханнык эрэ күлүүлээх киһини оонньуур образтаргын уопсан биэрдэхтэринэ киһи булан иһин биир туораттан көрөр, дьону аны кэтээн көрүү диэн баар. Внимание диэн. Ол иһин били үөрэтэҕин холобура психологияларын көрөҕүн, хайыыгын үөрэтэҕин. Чахчы боотурбун дэнэр киһи саатар биир үҥүүлээх эбэтэр батастаах буолуохтаах. Эйиэхэ хайатын да көрбөппүн. Уонна бэйэҕин боотурбун диэтэҕин да, баскыттар баккыбыта. Өссө? Кэтинчэ бута. Өссө? Суҕу булу дигитте. Көрүмүтүй бу. Баччалахан батаһы. Көрбөххүн да бу. Бу. Детсадтар көҥүл бөөтүрдэр киинэлэринэн Москва куоракка баран бүтүн аан дойдутааҕы Tomorrow завтра диэн киинэ фестивалыгар ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Конкурс диэн онно кимнээх бааллар? Конкурсун основой Алексей Балабанов, Ким Кудуктаах, турецкий киинэ, французча да элбэх улахан баа киинэлэр хэп. Конечно, биэни киибэтибит. Олар диэн премьер-лигалар бу. Тэрийээччилэр фестиваль условиятыгар регионнарга киин устааһына тэтимнээхтик сылдьа турарынан эбии саҥа «Офсайд» диэн номинация арыйбыттар. Уолаттар сахалартан бастакыннан бу фестивальга кыттыыны ыллылар. Били офсайдта бары биһи олорор бу. Бэйэбит табаарыстаһа сап диэммит. Ардоппа конверт таһардылыр. Ыраахтан көрдөхпүтүнэ, ханна эрэ мэҥкээрбит сирэйэ көстөр. Били биир боотурбут били крупный плана. Быһылаах дедахпын көрдө Вольный боотур Якутия эбиттэрэ бара хаһыыба буолла. Таҥастыбыт, таҥастахпыт дитин. Ол хааты хаа таҥастыбыт. Дьэ пикилден долгуйаммыт хата хаҥарбат да буоллу күлэ-күлэ турабыт, такаммыт. Оскар бу курдук дьон буоллубут олох. Киһиттэн таһаны долгуйдуу быһылаах. Сахалыы киинэ маннык үрдүк таһымҥа тахсан сыанабылы ылбыта кэрэхсэтэр. Билигин уолаттар «Улыбнись» диэн социальнай драма жанрдаах киинэ уста сылдьаллар. Да ну! Да ну! Ё-масе. Ёппа стресс. Кэйби пытыны. Хайда ханабытта? Не билбэтим дука. Да мин хаппытым да мин ытам диэмин. Федот Львов өссө биир Щепкинскэй үөрэх кыһатын бүтэрбит билигин Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа. Кини бастакы уһуллубут киинэтэ режиссер Никита Рыжаков «Журавли над Ильменем» диэн хартыыната буолар. Ильмень күөлгэ охтубут саха эдэр уолаттарын туһунан. Бу үлэ саха дьонун бүтүннүү долгуппута. Ити кэннэ Федот Москваҕа бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар Ника кинофестивалга режиссер Андрей Прошкин Орда киинэтигэр уһуллубут оруолунан «Открытие года» номинацияҕа киирбит. Бу киинэҕэ кини сүрүн оруоллартан биирдэстэригэр уһулуччутук геройун обраһын арыйан көрөөччүгэ тиийимтиэтик оонньуур. Энди бар. Миэҥэ кэрэсмэйсин. Эмир! Великий хан. Көрүмсэ харбедешин. Ызыннан хара. Следи за ним. Өлөргө бермегей. Не дай ему умереть. Олушун көтүргөмөнү көрөр. Пока не увидит, как я сожгу его город. Москва. Эри муу көрөр. Значит, если я сожгу Москву, я помогу Алексею? Я тебя правильно понял? Не думаю. Ну а в чем тогда дело? Не знаю. Бэйэтэ да билбэтин. Он, наверное, и сам не знает, Ол эрэн билэ көрө но сатыыр. пытается понять. Но коли так, ему нужно помочь, чтобы он понял. Вдруг в этом хоть какой-то толк будет. Я даже полюблю этого сумасшедшего старика. А ты? Федот Львов өссө Оттепель Валерий Тодоровскай, Алмаз в шоколаде Артур Богатов кинилэригэр уһуллубут. Кэпсээн буолан баран кэнэтиилээх, сэһэн буолан баран ситэриилээх. Федот Львов Арда киэнэҕэ уһулла сылдьан, режиссер көмөлөһөөччүтэ кыыһы кытта сөбүлэһэннэр, билигин кинилэр ыал буолан олороллор. Скоро дома будем. Лена Маркова, Саха театрын өссө биир чаҕылхай артыыһа. Киинэ күөнүгэр эмиэ бэйэтин боруобаланар. Ол курдук кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс киинэҕэ аптекарь кыыһа оонньообута. Извините. Хайдаххыный? Хайдаххыный? Ылыбыт да? Ой! Ой, ой, ой! Что ли? Аан бастаан киинэҕэ Это массовка им быһыытынан, конечно, биһи курсунан баран кыргыттар Москваҕа олигарха массовкалаабыппыт. Ону кырдьа баран эттэххэ өйдөөбөппүн даҕаны улаханнык. Камераны иин үчүгэйдик чувствуйдаабыппыт быһыылаах дьэ. Били бэйэм курдук кыргыттар олороллор, азиаткалары мунньаттаабыттар, дьон тыларбытын кытта билсиһэ-билсиһэ, кэпсэтэ-кэпсэтэ дьэ. Аны камераны камера эргийэн сүүрэрин өйдүү ааһарын өйдүүбүн. Хэп онтон манна кэлбиппит кэннэ ыаллыыларга уһуллубутум. Онно уже дьэ хайдара арыйда кыратык чувствуйдаан. А так оттон бу киноиндустрияны наһаа билэбин олох элбэхтик уһуллуон диэбитим. Тоҕо диэтэххэ ыаллыыларга уһуллубутум. Уонна уоллаанаттан биир хаамай бэйэм ылынарбынан буолбакка дьон сэргэ ылынарынан хап кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэстиэн киинэ. Наһаа түргэнник устууппут. Аны хаҥа дьыл хаҕанна уже ноябрь быһылаата. Энньэ хэтинни, хэтинни ыйга аха. Съемочный күннэрбитин ырга аҕайах этилэр. Ол иһин ыксал тиэтэл быыһыгар түүннэри баран үлэлээһин, устааһын. Эмиэ даҕаны билэ однокурсниктарбын кытта үлэлииригин буолан көрдөөх, чэпчэки, бэһиэлэй баайата гынан баран хайда эрэ олох билэ үчүгэйдик чувствуйдаабакка, өйдөөбөккө син бир хаалбытым дии саныыбын оттон. Галя, эн баран утуй тойон. Биир чаас буолла дии. Мин бэйэм күүтүөҕүм сөп да. Эчи, уох оттон. Хасын иһин биир өрөбүл күнүмэгэ тесиһим эйин кытта тэҥҥэ. Чубу одноклассниктары ыппат буоллахтара дуу, а? Ии, оннук эбитэ буоллар кини миэхэ түлүппүөннүө этэ. Эмиэ даҕаны оннук ээ, хаттары киһи долгуйуох курдук. Руслан Тараховскай Саха театрын главнай режиссера. Вячеслав Семенов Лых диэн Сиэн Өкөр Тайбаан арыы пьесатыгар олоҕурбут киинэҕэ сүрүн оруолу итэҕэтиилээхтик оонньообута. Вячеслав Николаевич Семенов диэн режиссер, киинэ режиссера кэлэн эргим-ургум көрбүтэ, кэлэн баран хаста да кэлэн көрбүтэ. Иннибинэн кэннибинэн турбут. Онтон бараалар эппек, онтон кэлбин дьэппитэ. Оруол бар, маннык Тайбаан арыы диэн сиэн өкөр айымньытынан туох мин бэйэм маннык инсценировкаламмын маннык глухонемой туох этэй өссө доҕолоҥ ки уол оруола баар диэбит онно эйин онньотохпун баарым сүрүн оруол диэбитэ онно мин ол Вячеслав Николаевич киинэлэрин иин көрбүтүм урут үчүгэй баатык устар режиссер онно киинэҕэ били бэйэм холоон көрүөхпүн баар обычно меня били романтические оруоллары биэрэллэр Ромео диэбин онтон билин глухонемой онно били доҕоҥ киин онньуу ону интэриэс үөскээбитэ хайдары онно сөбүлэспитим онно үлэлээн киирэн барбыппыт оннук хас да сылы устубута онно үчүгэй баатык оннук гладкай баатык уһулбуппут ити артыыс быһыытынан сүрүн оруолга киинэ туох бастакы холонуум этэ. Ону үчүгэй баатык съемка ааспыта, онтон киинэ таххыбытын кэнниттэн көрбүтүм, көрбүппүт бары олорон просмотрга онно маннык добротнай туохпа киинэ таххыбыт этэ качественный. Ой. Ити кэннэ Руслан оҕолорго аналлаах мэник иккис чааһыгар омук тылын учууталын толорор. Константин Тимофеев диэн режиссер уол баар. Эдэр бэйэбиттэн аҕай сылааҕа буолуп, кыра буолуп. Ол Яралашка туох биэрбитэ, оруол биэрбитэ. Немец тылын учуутала буолааны диэбитэ. Онно хөбүлэспитим. Онно кыра маннык 5 мүнүүтэлээх били Яралаш курдук туох хайаабыттар, устубуттар онно. Онно комикс онно онньообутум учууталлар ол. Seit ich, ständig ruf ich deinen Namen, ständig such ich dein Gesicht. Итиэннэ бу бэһис көлүөнэ Щепкин училищетын бүтэрбит артыыстар Александра Сафронеева, Николай Протасов, Илья Стручков эмиэ саха режиссердарын кииннэригэр үгүстүк уһуллан тураллар. Үрдүк таһымнаахтык киинэ уонна театр артыыстарын бэлэмниир Щепкинскэй үөрэх кыһатыгар аатырбыт маастардарга үөрэнэн бүтэрбит бэһис көлүөнэ артыыстар уон сыллааҕы киинэҕэ үлэлэрин туһунан кэпсээтибит. Бу оҕолор билигин Саха сирин духовнай культуратын сайыннарыытыгар бэйэлэрин сүдү кылааттарын киллэрэллэр. Кинилэр киинэҕэ уонна театрга умнуллубат чаҕылхай оруолларынан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибит, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыт артыыстар.